Шумбрат уледе, вечкевикс эрзят! Шумбрат уледе, ялгат! Теевсь паро коекс эрзятнень ютксо эрзянь келень чинь тешкстамось. Нама, сон тешкстави а истя келейстэ, кода кирдивиенть эрьва кодат праздниктне. Ансяк мон кеман, ялгат, эряви кемемс, мон кеман, сы шка, зярдо эрзянь масторсо, эрьва эрзянь кудосонть кармить учомо те чадыковонь кемготовоце чинть, эрзянь келень чинть. Ды те чись карми аволь важодема чикс. Те чистэнть эрзятне кармить пурнамо вейс, кортамо эсь эрзянь кельденть, эсь эрзянь раськеденть, эрямо пингеденть, ды те весе карми кортамось молеме эрзякс. Эрзятне те чистэнть кармить ледстнеме сетнень, кить ванстызь эрзянь раськенть, кить путызь эсь эрямонть эрзянь тевс, казизь эрзя раськенть, тиринь раськенть эсь эрямонть. Ды те карми сехте покш чи эрзя раськенть. Мейсь сехте покш чи самай келень чись? Келесь те меельце, мезе эряви нельгемс раськенть пельде куломадонзо икеле. Невтемакс, бути нельгемс раськенть весе ули парозо, бути кардамс раськенть олячинзэ, бути синтремс, яжамс раськенть каштанчинзэ, стявтомс сонзэ кумажа лангс, теемс урекс сонзэ, теке раськесь карми эрямо. Ансяк бути раськенть нельгемс ды чавомс келензэ, раськесь ёми, раськесь кулы. Тень перька ламо кортамот меельце шкастонть ды улить ломанть, конат кортыть келя минь течи эрятанок самай се меельце этапсонть, зярдо весе синтрезь, нельгезь, кардазь, ве пильгсэ кандолазсо. Те паряк ялгат виде. Улить лият вайгельть, конат яволявтыть раськенть пезэ. Келя арась раськесь, кияк а корты эрзякс, киньгак арась мелезэ мезеяк теемс, ёмась раськесь. А вана те ялгат а истя. Раськесь эри. Раськесь аволь ансяк эри, сон аламонь-аламонь виевгады. Се тевесь, конань ушодызь Маризь Кемаль, Йовлань Оло, Дмитрий Надькин, сон понгсь паро тевс, паро кедьс. Ды те тевенть кандызь минек шкас Кшуманцянь Пиргуж, Нуянь Видяз, Калаганонь Керяз, Аношонь Тумай, Ванькань Пичай, весе натой а ёвтневитькак. Ды течи те тевесь моли седе тов. Ламо иеть чистэ чис важоди Рутя пар лезэпаргось. Вана вейкесь тевдензэ. Пек парт мазый тевть теи. Ледстясынек Торама морамо куронть. Те умок аволь ансяк морамо куро, те эрзя тевень куншка, те центр. Те теевсь тосо вакссонзо кор фондось, кинот, мультфильмат эрзякс. Те теевсь эрзянь куншкакс. Ледстясынек эрий кель тонавтома куронть. Ледстясынек ломантнень, конат теить эсь тевест прянь апак невте, прянь апак шна, меремс истя. Кияк эйсэст паряк а содыяк, невтемакс Римма Жегалина. Чистэ чис ламо иеть, эрьва чи таго мезе, эрьва чи таго мезе. Истя эряви вечкемс. Те вана невтема, кода ломанесь вечки эсь раськенть. Улить од курот ды курынеть эрьва кодат. Рав, раво курось, теизе самоучителенть покштояк покш тев. Минек ней инялтымасонть, интернетсэнть ули эсь эрзянь самоучителесь. Минек ней инялтымасонть ули эсь эрзянь валксось, 20 тёжа валт. Ули сайт те валксонть, те сайтсонть улить и видеот, и аудиот, эрьва кодат важодемат. Улить чачсть эрзянь блогерт, вана мон ванан Лексей кулят нолды. Истят блогертнэде эряви седе ламо. Улить лият каналт ютубсо эрзянь, ды те пек-пек паро тевесь. Ансяк мон арсян те пек аламо эрзянь раськенть кастомга и вельмевтемга. Минек эряви седе ламо истят сайт, седе ламо истят курот. Минек эряви вейсэндявомс эрзя лемень перька. Минек эряви чарькодемс, минь васняяк эрзят, мейле весе лиятась. Сестэ ули тев. Минек эряви эрьва чи таго мезе теемс эсь раськенть туртов. Ды сестэ минек раськесь а ёми. Сестэ минек раськесь карми эрямо. Ды сестэ ламо иеть, а паряк ламо пингеть ютазь, эрзянь келень чистэнть, зярдо эрзятне кармить ледстнеме сетнень, кинь кить ванстызь эсь раськенть, паряк, ледстясамизь минеккак. Весе ули парсте, ялгат. Уледе шумбрат. Вастомазонок Эрзянь Масторсо.